Il treno al file vie su lis sinis che a slusin tal soreli di cheste biele matine di Viarte. E co, dopo il puint sul Lusint, al cor dapît des alturis di Pudigori, passant par Luzinins, Mosse, San Lurinç e Caprive, jo o stoi sul finestrin, cui voi inçadenâts su la tiare dai miei vons e da mê zoventût che mi ven incuintri inmagade, scuasi gnove tal so vistît di scree. Avrîl chest an al à cjatât la nature za dismote, cjamps inverdîts dal forment gnûf za al dut, cumieris di tiare scure savoltade di fresc, che a fasin cul aur vîf dal raviçon in flôr il plui biel tapêt dal mont. E po i pomârs in plene sfluridure. E i ors cui violârs. E lis glicinis, e i arbui di Jude maglâts di sanc, di blanc e di lile. E i butui sglonfs, soneôs di sclopate glorie de stagjon gnove. E lis vîts che a vain su pai roncs, te vignis, su li piargulis. Ce fieste pardut, ce gjonde, ce ansie di vite, te linfe che e ven sù de mari tiare cul premit di une fuarce eterne. a passin i cjiscjei di russiz e di spesse, sapulîts tal pens dai arbui simpri verts sul font vongolant des culinis. A passin i cjasâi di Pradis. Te spacadure, come une colombe sintade tal nît, la gleseute blancje de Subide. E dopo il meracul de mont di Cormons, cu la mude gnove di viarte dal plui biel verdulin tenar, tacolât di blanc e di rose dai siei mil e mil arbui di pomis. E dapît lis cjasis de vile, strentis ator dal domo plui alt, come poleçuts daprûf de cloce, o sparniçadis vie pal plan soreglât ta chel sflurî di Avrîl plen di incjant. Mai prin di vuê no ai sintût cussì tal cûr la bielece di Cormons. E come tancj spirfolets i ricuarts mi saltin incuintri e mi clamin: Ven po, fermiti, âstu dismenteât la tô zovintût che passave par chestis stradis, il to torzeâ beât vie pai trois dai cjamps, tra i orts flurîts, per i vutis dal cuei ombrenadis di agazis? Reste chenti fin lunis di Pasche, par lâ a fâ la frae in clape su la mont, a consumâ la mirinde dopo messe cul fuiaç e il salam e i ûfs dûrs e la gubane bagnade cul vin blanc de nestri vignis. Si ricuardistu das campagnadis dal lunis di Pasche su la mont Cuarine? Lunis di Pasche. Dute in flôr la mont Cuarine di Cormons. Il cîl plen di svoi di sisilis a pene tornadis di lontan e glons di cjampanis dulintor. je fieste grande su la mont. A vuê si viarç la glesiute siarade dut l'an. Al dîs messe il plevan. Sul sagrât al è un legri incuintrâsi di int morbinose. Po vie su pai trois in cumitive par rivâ fin lassù insom, ta ombrene da ruine dal cjiscjel, che al fo di antighe signurie, i zovins cui garets svelts. I viei sfladant, soflant pal clip gnûf dal soreli. E chei di ca, chei di là, sui prâts, su li pieris musclosis, sot i frutârs si sintin a mirindâ. Salam e pirsut, ûs dûrs, gubane e fuiaze e vin d'aur al sbrisse jù pal glutidôr. cambiadude e tante mese, e in chê dì, in chê dì mi soi sposât. E a misdì ti doi guain, e a misdì ti doi. Ce gjonde, ce ligrie ta biele matine di Viarte, col sanc zovin, spavalt, al va dentri e fûr tal cûr cjantant, e al scor ta venis lizêr come vint dolç ch'al sbrume e al va tal cjâf. Lunis di Pasche su la mont Cuarine, lontans come la mê zoventût lontane. Ce nostalgjie! Sinti ancjemò il profum dai sariesârs in flôr, chel da violute sot la cise. E i ricuarts che duarmin sot di une coltre di cinise si dismovin planc a planc. Reste, lassù e murmuie ancjemò sot i platanos grandons l'aghe de fontane dal Faet, che ven fûr spissulant da canelute cul so savôr di solpar e il limpit fresc da risultive. Ven a sumiâ ta chest sît plen di cjants di ucei come une volte e a spietâ che un pas al fasi cricâ la glerie. Ven. A je ancjemò tal comedon de strade chê anconute de Madone, là lassavis passant une rose e une preiere. No, Spirfolets, no pues fermâmi, o ai di lâ. No stait butâmi i laçs par brincâmi il cûr. Oh, podê lâ ancjemò une volte tal lunis di Pasche su la mont, cul flât, cui pas lizêrs dai 20 agns. Il treno al cor vie dret tra lis stangjis sbassadis sul stradon de stazion. E jo o sbirci di lontan cuntune strente di cûr la mê cjase bandonade vaint tune lontane vilie di vuere. Po al passe rasint daûr dal cimitieri che si viodin dentri lis sepolturis blancjis tra il vert scûr dai ciprès. Lis cognòs dutis. Requiescant. Mandi nonos, mandi animis cjaris, che sês dutis alì e no podês plui spietâmi par fâ la strade insiemi, sù pa stradelis, tra lis cjarandis dai roncs e da cumugnis de Mont Cuarine. Mandi Cormons, cui borcs ridulints di San Zuan. San Mûr. Bovie e San Cuarin. Mandi Cormons cu la tô biele mude di Viarte.